Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Украинада урушлагъа кеслери ыразылыкълары бла баргъан джашланы саны ёсе барады. Къарачай шахарда университетни студентлери аскерге кетген джашланы юйдегилерине да болушлукъ этедиле. Гитче Къарачай районда джангы технология, модульный программала бла ишлеген библиотека ачылды. Къобан колхозда ёсюп джетген битимлени джыйып башлагъандыла. Чёплеуню, къудорну да комбайн бла чаладыла. Россияны президентини аскерге алыу указына джаш адамланы арасында аскерге кимле барлыкъла эмда кимге бармазгъа боллукъдула, аны белгилетедиле. Сёз ючюн, кёп сабийлери болгъанла, ауругъанла, сакъатла, дагъыда ала кибик башхаланы тыйгъычлары барды. Ол затланы билирге излегенлеге, башха тюрлю соруулары болгъанлагъа деп горячая линия ачылгъанды. Ары 122 номерни алып, телефон бла сёлеширге боллукъду. Черкесск шахарда республикан аскер комиссариатны аллына Россия Федерацияны президентини указын толтура кёп джаш адамла келгендиле. Аланы арасында Украинада урушлагъа къошулургъа излеп кеслери ыразылыкълары бла келгенле да бар эдиле. Андан толуракъ хапар айтабыз. Аскерге алыуну юсю бла сентябрны 21-инде чыкъгъан Путинни указын толтура республикан комиссариатдан джаш адамла Украинагъа атланадыла. Аланы арасында кеслери ыразылыкълары бла кетгенле да бардыла. Бу джаш адамла алгъаракъ джыллада аскер къуллукъгъа барып, кеслерини борчларын толтуруп, аскерчиликге да юренип къайтхандыла. Бюгюнлюкде уа къралыбызны нацистледен сакъларгъа керек болгъанын ангылап, къолгъа сауут алгъандыла. Сегодня стоят в строю ведь настоящие мужчины, потому что все, большое количество добровольцев, те, которые прибыли на защиту. Бюгюн былайдан кетген джашла аскерде къуллукъ этгендиле. Сауут-саба бла шагъырей болгъандыла. Аланы хар бири да алгъын джылладача медицина комиссиядан ётгендиле. Саулукъларына къаралгъанды. Былайдан кетгенден сора да энтда юрениулени юсю бла ётерикдиле. Сауут-саба, кийимле да аллыкъла. Октябрны аягъына дери юренип, артдан аскер бёлеклеге алай барлыкъла, дейди военком. Бюгюн аскерге атланнган джашланы ашыра республиканы правительствосуну председателини заместители Сюйюнчланы Мурат, Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны администрациясыны заместители Семенланы Ахмат, дагъыда башха министерстволаны келечилери кёп игиликле, ашхылыкъла теджедиле джашлагъа. Чотчаланы Ахмат, Малхожа Валех, «Джангылыкъла». Къарачай шахарда Къарачай-Черкес кърал университетини студентлери «Мы вместе» деп аталгъан болушлукъ аралыкъдан Украинада джарсыгъан адамлагъа аш-суу джибередиле. Андан бу хапаргъа къарагъыз. Къарачай шахарда университетинде окъугъан джашла бла къызла пандемия ауруу болгъан кёзюуде 2020-чы джылда ачылгъан болушлукъну аралыгъы ол заманладан бери ауругъанлагъа дарман-дары берип да, аш-суу бла да болушлукъ этип тургъандыла. Энди бусагъатда Украинада къазауатдан джарсыгъан адамлагъа къолларындан келгенча азыкъ, аш, суу, дарманла, джылы кийимле бла болушлукъ этгенлей турадыла. Бюгюннге дери да талай кере машина бла анда уруш этген джашлагъа, аланы мында къалгъан юйдегилерине да болушлукъ этгендиле. Бусагъатда мында ишлеген джашла бла къызла «Биз биргебиз барыбыз да» деген чакъырыу бла болушлукъну аралыгъына кёп зат келтиредиле. Къуру джаш адамла болуп къалмай, бери Къарачай шахарны ичинде джашагъан уллу, гитче да азыкъ, аш, джылы кийимле да келтиргенлей турадыла. Аланы кёзюу-кёзюу бла Украинада къазауатдан джарсыгъан джерледе адамлагъа джибередиле. Аскерге кетген джашланы юйдегилерине да, сабийлерине да бередиле болушлукъ, дейди университетни ректору Ёзденланы Таусолтан. Четыре партии гуманитарной помощи мы отправили, но вот сегодня с новыми реалиями, с объявлением частичной мобилизации актуальность приобрела новый вектор работы нашего центра. Это оказание прежде всего социально-психологической, но также и гуманитарной помощи семьям военнослужащих, которые мобилизованы для выполнения задач, связанных с специальной военной операцией. Бурундан да халкъыбызны ичинде адет болгъанды джарсыгъанлагъа болушлукъ берген. Ол адетни джаш адамла джашауларында биргелерине элте, уллу адамлыкъ шартлагъа да юрене этедиле. Тотчуланы Ахмат, Ташибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Шимал Кавказ кърал академияда бюгюнлюкде 6000-ге джууукъ студент окъуб, билим аладыла. Ол окъуу учрежденияда къаллай джетишимле бардыла, мында окъугъанла къаллай усталыкъ алыргъа боллукъдула, аны юсюнден Халкечланы Зумрат аны ректору, юрист илмуланы кандидаты Къочхарланы Махарны джашы Руслан бла ушакъ этгенди. Бюгюн кюнде саулай Россиягъа аты белгили Шимал Кавказ кърал академияды. Бюгюнлюкде анда сабийле окъуб, билим алыб, аллай устазла бардыла алагъа окъуб, билим берирге. Аны тышында да сабийлерибиз тюрлю-тюрлю фестиваллагъа, конкурслагъа къошулуб, алчы орунла да аладыла. Алайды да, бюгюн биз къонакъда ол академиягъа тамадалыкъ этген Къочхарланы Махарны джашы Русланнга келгенбиз. Руслан Махарович, бюгюн бек къууанчлыбыз сизни кёрюрге. Эм биринчи соруубуз, академияны юсюнден не зат айталлыкъсыз? Мында къаллай сабийле барла, былай окъуб билим алыргъа излеген сабийлеге не тюрлю зат да бармыды ма бу академияда? Энди ма бюгюн 6000-ге джуугъуракъ, джууукълашыб барады окъугъан сабийчиклерибиз да бу тёгерекде. Очно, заочно, къайдам, кими колледжде окъуйла. Шукур Аллахха, бюгюнлюкде устазларыбыз да, бери келген сабийле да. Ма быйыл бизни республикадан 1100 бала школну бошаб, ЕГЭ-ланы бериб, институтха кирирча, аллай неме бла чыкъгъанла школладан. Аланы джартысы бизге келиб къалалла. Алгъаракъ алай тюл эди. Но бюгюн ма 500-ге джуугъуракъ школну бошагъан сабийле бары да ма былайгъа келиб, кими врачлыкъгъа барад, кими стоматолог болгъа излейд, кими дизайнер болад, кими, къайдам, инженер, строитель, экономист, юрист, къайдам, бары да, не да барды да, Аллахха шукур, хар затын джарашдырыб турабыз. Бюгюн кюннге миллетибизни да атын айтдырырыкъ, республикабызны да айтдырырыкъ, былай иги специалистле болуб чыгъарча, къаллай усталыкъла алыргъа боллукъдула ма бу академияны бошагъанла? Инженерлеге къарасанг, значит, стройка бла кюрешген инженер, электроэнергетика бла кюрешген инженер, ветеринар десенг, агроинженер десенг, къайдам, инженерный джанына къарасанг, лесное дело, лесной, ол всё равно кёбдю да республикада чегетлерибиз, немелерибиз, аллай джерлерибиз. Шукур Аллахха, ол затха да къарайбыз. IT направление дейбиз, бусагъатда программистле, къайдам, информационщикле, цифровизация, зат-мат дейле, бусагъатда ол да бюджетный орунларыбыз да кёбдю, ол джанындан къарасанг. Биягъында сен айтхан медицинаны юсюнде, Къуран юсюнде, лечебное дело, стоматология, педиатрия, фармация, тёрт направлениябыз барды. Аллахха шукур, ол джанына да неме. Энди Индиядан келиб, инглизча окъутабыз андан келген сабийлени. Юч курсну, биринчи, экинчи, ючюнчю курсланы инглизча окъутабыз. Аланы 6 джыл алгъаракъ мен Индиядан келтиргенем устазланы, Ставропольдан чакъыргъан эм. А бюгюн, Аллахха шукур, кесибизникиле барын да толтуруб, ючюнчю курс къой, тёртюнчю, бешинчи курс, алтынчы курсха джетдириб, ма былтыр 35 сабийни ашырдыкъ Индиягъа, дипломларын къолларына тутдуруб. Руслан Махарович, биз эшитгенден, Шимал Кавказ кърал академияда, мединститутдан сабийле бюгюнлюкде Ростовда, госпитальда алагъа болушчулукъ эте баргъандыла. Аланы юсюнден не зат айталлыкъсыз сиз? Джайдан башлаб, ма ол быйыл Ростовда военный госпиталь барды. Сора аны юсюнден телевизорда ол центральный каналла бла кёрюб къояма да, ол болушлукъ керек болгъаны белгили болуб. Военврачлары, ол главврачлары сёлешеди да, Кокоев Валерий Георгиевич деб бир тегей джаш барды анда, тамада, башчылыкъ этген. Сора экинчи кюн бери ишге келиб, аны бла телефон бла табдырама да, аны бла сёлешеме. Валерий Георгиевич, джукъ кереклигигизми барды? Академияны ичинде медицинский институтубуз барды. Аны бла болушлукъ керек эсе. Ой, ол бир бек къууанды ол затха. Медицинский институтда Жашчыкъланы жыяма да, ол тамадала курсланы, 4-чю, 5-чи, 6-чы курсланы. Жаш тёлюню. Кесим да бек сейирсиннгенем, къууана-къууана сейирсиннгенем. Бары да теджелип къалдыла. Биз ол жумушха къараргъа мадар бар эсе, бизни ашырыгъыз деп. И вот андан бери ма уже хар эки ыйыкъ туралла. Эки ыйыкъгъа 10, 12 сабий баралла. Кесибизни машинабыз бла ашырабыз. Немелерин да, жерлерин да жарашдырып, кийимлерин, ол халатларын, затларын, кесибизни академияны кесини немеси бар да, ол суратлары бла, затлары бла. Ма уже 4-чю ай жашла ары жюрюп туралла. Кими реанимациягъа кирип, анда болушлукъ этеди, кими хирургический отделенияда жумушлагъа къарайды, кими, къайдам, хар бири ол врачла этген жумушну, ма кёп болмай. Хар къайтхан заманда былай ма бери жыяма да, хапарлыкъ сорама, хапар айталла. Сора кеслери хапар айталла. Руслан Махарович, биз ол врач этерик жумушланы барын да этип барабыз. Бизни уже таный кетгенле да, келгенибизни да сакълап туралла, дейле. И къагъытланы да жазабыз, ол жаралгъанлагъа къарайбыз, неме этгенлеге да уколла да этебиз, къайдам. Кёп, ол врач этерик жумушну барын да этип, къатларына сюелип къарап турабыз. Кече да, кюн да. Бек разыма аталарына, аналарына, ала бла оноулашып баралла да. Сора устазлагъа, кеслерине. Аллахха шукур, жаш тёлюбюз былай миллетибизни атын айтдырырча, къралыбызны атын айтдырырча, ну, мындан ары баргъанла билелле, Къарачай-Черкес Республиканы аты бла баралла. Сора, Аллахха шукур, ма тамадалары, ол главврачлары хаман да меннге хапар айтад, хапар сорад, ну, бек махтайд сабийлерибизни, мен да анга къууанама кесимча. Хурметли жамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от «Снежки» приехали в Черкесск только с 20 по 23 октября. Центр развития предпринимательства, Горького, 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Полундра! Пираты захватили Кисловодск! Захватывающее цирковое шоу с 29 октября в Кисловодском цирке. 2-96-58. Спешите узнать тайну пирата. Чавыча, сёмга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 20 по 23 октября в Доме предпринимателя, Черкесск, улица Горького, 8. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от «Снежки» приехали в Черкесск только с 20 по 23 октября. Центр развития предпринимательства, Горького, 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъёмки. Обращаться по номеру, код 8 878 2 22 02 50. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. В дни разгара осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Армия есть основа жизнедеятельности, школа мужества, как говорится, вот, способствует самостоятельности человека. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. Телефон для справок. Оперативный дежурный: 8 878 2 26 36 32. Бизни халкъыбызны бурундан келген адетин сакълай, къазауат этген аскерчилеге, къыйынлыкъгъа тюшген адамлагъа болушлукъ этгенлей турадыла. Бу кюнледе 80 джылдан атлагъан Эриккеланы Хаджмуратны къызы Фатима аскерчи джашлагъа 500-ден артыкъ джюн чындай этип ашыргъанды. Андан толуракъ бу сюжетде айтабыз. Дуния джаратылгъанлы бизни халкъыбыз джюнден джылы юч кийимле эртдеден бери этип келеди. Не ючюн десенг, таулада джашагъан алай тынч тюлдю. Джамчы, кийиз бёрк, башлыкъ, дагъыда аны кибик кёп затла сууукъдан адамны сакълайдыла. Бу кюнледе 80 джылдан атлагъан къарт амма Эриккеланы Фатима, Боташланы Хаджимуратны къызы, 500-ден аслам джюн чындай этип, Украинада уруш этген джашлагъа ашырады. Фатима кеси кёп къыйынлыкъланы юсю бла ётгенди. Гитчелей огъуна къазауатны, кёчгюнчюлюкню джылларында ол кёрмеген, ол сынамагъан къыйынлыкъла къалмагъанды. Бюгюн орнунда тургъанлыгъына да, къолуна чындай ийнелени алып, бош турмайым деп, чындайла, къолкъапла, бёркчюкле этгенлей турады. Сагъыш этеме, энди былай олтуруп къалай турайым? Айтама, киши анда эди, ата анда юйюбюзде эди, мен мында Альмирада джатайым. Бир халычыкъ келтир меннге, дейме да. Не этериксе, дейди. Носкичикле эте турур эм, дейме да. Вот андан башладым, этип, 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 этип. Аллах къууанч бла сау-эсен келсинле юйлерине. Сакълаучу Аллах сакъласын окъдан, топдан. Къууанч бла сау-эсен келсинле. Ала бла кюрешгенле да, Аллаху Тагъала къуругъу узунду, къуругъун узатсын да аланы тыйсын быладан. Андан сора не айтайым? Аллах болушсун, мёлеклери, джанларында мёлеклери сакъласын. Къууанч бла келсинле сау-эсен. Бир адам да ачымасын баласындан. Джашау адамны кёп затха юретеди. Фатима да гитчелигинден урунууда чыныкъгъанды. Иш бла миллетибизни атын махтау бла айтдыргъанды. Быллай къыйын урушлада болгъан аскерчилерибизге болушлукъ этгени ючюн кёп саулукъ, эсенлик теджейбиз. Аллах кёп джылланы туудукъларына къууана джаша дейбиз. Тёкчеланы Ахмат, Даурова Фатима, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Гитче Къарачай районну Учкекен элинде джангы технология бла модельный деп ишленнген библиотеканы эшиклерин ачдыла. Аны юсюнден бу сюжетге къарагъыз. Гитче Къарачай районну ара библиотекасы «Маданият» деген миллет проектге къошулуп, алчы оруннга ие болгъанды. Конкурсда хорлагъаны ючюн анга грант болушлукъ этилгенди. Алай бла ол библиотека кесинде джангыртыу ишле бардырып, модельный библиотека атны джюрютюрге эркинлик тапханды. Адамны кеси дуниядан кетген сагъатында ызындан бир зат къоюп кетерге керекди. Мени районну тамадасы, ма былайда олтуруп турады кеси, чакъырып, дуниядан этерик эсенг да, былай, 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 былай. Эски къарачай джырланы бир джангыртмасанг болмайды. Таусулуп баралла джырла барысы да. Бизге дери джетгенди, биз мындан ары ашырайыкъ деп. Мен унамай, ол къоймай, ма кесини башы сауду былайда. Кючден да хоу дедим да, экинчи бек ауур иш болгъанын да билеме мен аны. Алай болса да, мен ма бюгюн этген затым, иги кесек затын этгенме, Аллах айтса. Тамбла мен анга къура последний недоработкаларым этерге чыкъгъан эдим бери. Тилни унутуп барабыз. Тилни джангыртыргъа керек тюйюлдю, джырны эскилерин бери чыгъарып, миллетге эшитдирирге керекди. Бюгюн биз Малокарачайгъа джангы библиотеканы бюгюн заманнга кёре тюрлендирген, модернизировать этген. Ол неди десенг, китапла полкалада букъу болуп, аны алып сабийге бермейин, цифровой да, ол не, любой китапны салсанг, бери къалайда да къарарча, кёп отоула къурап, сабийле аналары бла келип, китапланы окъурча, киногъа къарарча, мюнтикге къарарча, библиотекаланы дуния башында джангыртхан этгенле. Бу программа «Культура» деген программагъа киреди. Дуния башында быллай ариу библиотека, быллай стеллажлары бла, быллай адам сабийи бла да келип, кеси да келип, олтуруп, сюйген китабын да алып окъурча. Модель библиотеканы къууанч халда ачдыла. Анда районну алчы коллективлери, артистле кеслерини программаларын саугъа этгендиле. Къарачай-Черкес Республиканы маданият министри Зураб Агирбов Гитче Къарачай районну тамадаларына эмда библиотеканы къуллукъчуларына салгъан къыйынларына кесини ыразылыгъын билдирди. Бу библиотека быллай мийик даражагъа чыгъарыр ючюн кёп адам болушлукъ этгенди. Белгилисича, китап эм уллу саугъады библиотекагъа. Аны себепли китапны да саугъа этдиле. Бу ишни, бу модельный библиотека дегенни бек эртеден бери сакълап тургъанбыз. Хапарын эшитип, ара шахарладан, федеральный библиотекалада быллай ишле барадыла деп сакълап тургъан эдик да. Бек къууанабыз. Былтыр грантны выиграть этип, энди ма бу къадар ариу затны этдиргенине бек къууаныбыз. Мындан ары да джаш адамла да, къайдам, джылы келгенле да, бары да келип, китап окъуп, билим алып турурча бек сюерикбиз, къууанныкъбыз келген адамлагъа. Бу кесек заманны ичинде ачылгъан кюнчюклерибизден бери келген адамлагъа, сабийлеге да бек къууанныкъбыз. Кёп адам келедиле. Бу современный технологияла бла да сабийлени бир аз башлары бу гаджетлеге кетип турады да, андан бери къайтып, окъуп башлагъанларына бир да бек къууанныкъбыз. Бюгюнлюкде Учкекенде бу библиотека хар неси да джарашхан, бу заманны излемине кёре этилген себепли республикада эм джетишимли маданият аралыкъгъа саналыргъа боллукъду. Халкечлени Зумрат, Халкечлени Ахмат, Бостанланы Али, Гитче Къарачай районундан джангылыкъла. Джаздан башлап хачха дери джерге уруннган адамла бюгюн ёсдюрген битимлерин джыядыла. «Дружба» элде орналгъан «Къобан» колхозуну механизаторлары да къачхы сууукълагъа къоймай мюрзеулерин орадыла. Андан толуракъ бу сюжетде хапар айтабыз. Бизни джерледе соя къудору салып ёсдюрген бек аз мюлк барды. Не ючюн десенг, бу битим джылыуну кёп излейди. Аны тышында да джерни ашауу иги болургъа тыйыншлыды. Аман хансы чыртдан да болмазгъа кереклиди. Ма аллай затланы эсге ала, урлукъну кёп джерге да салмайын кюрешеди колхозну агроному Борлакъланы Аслан. Алай бла 100 гектар джерден 200 тонна соя къудору алгъанды колхоз. Аны багъасы да бек уллуду. Соя къудорудан малгъа, адамгъа да кёп азыкъ, аш хазырланады. Аны себепли колхозну председатели Борлакъланы Марина Рамазанны къызы кёп джерге болмаса, бу битимни ёсдюргенлей турады. Биз озгъан кюнледе колхозну сабаларында болуп, иш къалай баргъанына къарап, адамла бла сёлешгенбиз. Урожайы да бек иги, нормальный, иги немеси бар. Къалай къарайла сизге, ма былай, комбайнанг да джангыча кёрюнеди? О, комбайна да джангыды. Бек аламат. Уборкадан бери ма чырт джугъун неме этмегенлей барады. Къуру бу джаучукъ-маучукъ джаугъан, джакъгъан затынгдан сора джукъ кёрмегенме мындан да. Джангы комбайна. Кондиционери, заты бар. Иги, аламат комбайнады. Уаллахи, бир энтда бирчик болса, боллукъ эди. Ну, не этерсе, бир бла да бар, акъыртын-акъыртын ишни бардырабыз. Бу комбайна къуру бу къудоругъамы барады, огъесе? Огъай, будайгъа да барады, арпагъа да, нартюхге да барады, чёплеуге да барады. Энди бусагъатда къудорубуз къалгъанды да, аны неме эте турабыз. А нартюхге энтда кечирек бите. Энтда бишмеген нартюх, а къудорубузну бусагъатда алып къоялсакъ ары. Общий 100 гектарыбыз бар эди. 20-ны алып бошадыкъ. Ма тюнене, ма бюгюн. Тюнене башлагъан эдик анда. Энди ма бюгюн да ма бусагъатда кёп болмай киргеним бери ингирде. Бир 5-6 гектарны да ингирге дери этерикме деп турама. Къалай чыгъады Къудорду? Игиди, аламат бусагъатда, Къудор суу игиди. Инженерный служба, сёз ючюн, сыннган зат болгъан неме болса, постоянно юсюбюзде турады. Агроном юсюбюзден кетмейле, джукъ керек, джукъ неме зат, чыртдан да болмайбыз аны. Сау болсунла, иги чабышып, иги неме этип айланалла. Колхоз урунууну ветераны, 40 джылдан асламны комбайнда, машинада, тракторда да ишлеп тургъан Джанимекланы Хасан, Зекерияны джашы, пенсиягъа чыкъгъанлыкъгъа ишин къоймагъанды. Энтда да машина бла мюрзеу ташыугъа къошулгъанды. 88-чи джылдан бери ишлейме. Андан бери ишлейме, чюгюндюр комбайнда ишлегенме, зерновойда ишлегенме, нартюгюнде ишлегенме. Ма бусагъатда да уборкада айланама, шофёр болуп. Ну, Аллахха шукур, саулугъубуз бар пока энтда. Ну, ма уборканы аллындан бери кюрешебиз. Ма энди соябызны алып, сора нартюгюбюзню алсакъ, аны бла бошалады ишибиз. Андан сора чюгюндюр бар да, чюгюндюрню да, Аллах айтса, аны да къууанч бла насып алыргъа бизге Аллах къарыу берсин. Аллах Маринагъа да саулукъ, эсенлик тилейбиз. Джерчиликде, малчылыкъда уруннган адамла мында, колхозда кеслерини къыйынларын табадыла, дейди Хасан. Бюгюнлюкде заман бек къыйынды. Эл мюлк, техника да, анга къуюлгъан отлукъ да бек багъа болгъан. Алай болса да, джигер уруннган миллетибиз кесини къыйынын табады. Джигер ишлейди. Чотчаланы Ахмат, Малходжа Малик, «Джангылыкъла». Джылладача, быйыл да республикан аралыкъда ярмарка-джармалыкъ болду. Андан толуракъ бу хапарда айтабыз. Хар джыл сайын да республиканы Эл мюлк министерствосу къурап, Черкесск шахарны арасында джармалыкъла ётедиле. Бери республикада районларындан малчылыкъны, джерчиликни продукталарын келтиредиле. Бюгюн ярмаркада-джармалыкъда эт, сют, джау, бышлакъ, аны кибик джерде ёсген битимле барысы да салыннгандыла тапхалагъа. Аланы багъалары базардан эсе учузду, 15 процентге аз этгендиле. Адам кёп, къышха азыкъ, аш хазырлап кюрешедиле. Гардош, къобуста, чюгюндюр, къысхача айтыргъа, хар не да барды. Биз эртдеден да балчылыкъ бла кюрешген джаш Какушланы Рамазанны къатына барып, сатыу къалай баргъанындан ушакъ этебиз. Биринчи къапханым балны 5 джылда болгъанды, эсимде къалып кетгенди андан сора. Вот, къачан болса да болурма деп джокъ эди немем. Бир ишсиз къалып кетип, бир кёзюуде неме этгенимде, муну сайлап, муну алып къойгъан эдим. Да сокъуранмайма, почти уже 40 джылгъа джууукъ болады мен ишлегенли. Так что, неме эди, кёп затха юреннгенме, джылла бла юренип бараса. Бир кюннге юреналмайса, ну, джаратама ишни, уже ауругъан этеме, къысхача айтсанг, уже мунсуз джашау. Меннге лично башха затны излемейме мен ма бюгюнлюкде. Бир да аламат бай бал бар. Бизни республикадача бек аз джерде бар. Ханс неме, мен билип, 50-60 ханс гокка барды, мен билип. Полный неме этген, аны хайырландырсанг, неме этсенг, бир да аламаты бар. Джокъду, биздеча джер, бек аз джер барды. Мен кёп джерледе кёрюп айланама балланы, неме этеме, баргъан джерлеринде, Дагестанда болсун, Чечняда болсун, неме этеме, кёреме балланы. Но биздеча бал бек аз джерде бар. Былтыр эм аламат джылланы бири болгъан. Мен билип, ма, вот, мен ишлегенли бери, бир фляг, эки фляг алмагъан хазна адам болмагъан. Быйыл къарыусуз эди джыл, ол джыллагъа кёре. Ну, мени усталыгъым бла быйыл да бир флягаладан артыкъ алгъанма хар четенден. Это 60-70 килограмм хар четенден. Ну, энди опыт да болур, неме да болур, энди. Сора джылдан джылгъа неме этип бараса. Эм уллу немеси пчеловоддады, короче, къысхача айтсакъ. Хапарынг болса, неменг болса, всё равно бир зат этесе, аласа. Сен бу кесек учузуракъ да бере болурса, къайдам? О, бу ярмаркада учузуракъ бере. Адамланы арасында татлыны сюймеген, балгъа узалмагъан адам болмаз, деп кёлюме келеди. Иги да дейсе, бал дарманды. Анда адамны санына, къанына, джанына джарагъан витаминле кёпдюле. Къайсы бир аурууну да багъадыла аны бла. Аны себепден Рамазан бу иш бла бютеу джашауун ашырып баргъаны бла къалмайын, адамлагъа да кёп джарайды. Чотчаланы Ахмат, Малходжа Валих, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Алтын къачны кюнлери ариудула. Бюгюн республиканы джеринде уа бир кесек кюн булутлуду. Орта тергеу бла 14-16 градус джылы, кече уа сууукъду. Тау районлада суугъуракъды, кече 5-6 градусха дери джетерикди. Кюндюзю уа 5-7 градусха дери джылылыкъ сакъланады. Черкесск шахарда кюн ачыкъды, 16 градус джылылыкъ сакъланады. Кече 8-9 градусха дери тюшерикди. МЧС-ни къуллукъчулары джолда джюрюген хар бир адамны да сакълыкъгъа чакъырадыла.